Бэйэм худуоһунньук буоллаҕым дии, билигин буоллаҕына урут үлэлээбит уруһуйдарым ото уруһуйдаабыт уруһуйдарым бааллар, портреттар. Үксүн портретынан, айылҕанан дьарыгырар этим. Онно ити ол уолбун, кэргэним эһэтин, аҕабын, бэйэбин бу президент Путины оҥорбутум. Бу 12, 13 сыллааҕыт оҥортообут үлэлэрим. Уонна ол айылҕалар тураллар. От уруһуй элбэх. Ороҕон дьиэ тураллар. Манна бу эмиэ улахаттары таһаарам ыйаан турабын. Сүүстэн тахха уруһуй баар быһыылаах. Бу көрөҥгүн уруһуйдуур буллаан Аа, с натуры, с натуры. Онно тиийэн айылҕаҕа таххан көрөн олорон уруһуйдаатаҕым дии. Холобур ити ханна ханнык тугу кирийдэ? Ото ол онно чыгыдалар бааллар, хатырык баар, хатырыктар бааллар, хатырык үлэһи дьомуурдаабыт. Уонна Чыбыыда, Бүлүү Чыбыыдата баар, Чыбыыдаа дьон айылҕаҕа ыытаабытым бааллар. Уонна былыргы инструменнэри бэйэм өбүгэлэрим туттубут диэбит курдук да инструменнэрбин тохтуубун. Музей курдук оҥоро сылдьабын. Бааллар бу. Туох баарынан оттон бу ууталыы атыыбын чэмэчэ да баар, самовар да алтан самовар, ата кыра маннык значоктар бааллар. То үксүн хаамай кырдьаҕас туохтар бааллар буолуо бу хаччылар бааллар. Былыргы хаччылар. Былыргы хаччылар бааллар ити хаччылар хаамай кырдьаҕас тыһыынчаҕа 198 сыллаах баар буолуохтаах. Кумаахы хаччыттан. Монеталар эмиэ бааллар. Монеталар пока дьиэ бааллар. Төһө элбэх буолла? Ата иһин баар атын дойдулар декеннere бааллар. Ту бэйэм пока бу нуучча сирин кэннэрин бэйэм Урталаан турабын. Омук киһилэрэ эмиэ бааллар. Олортор эмиэ урталыыбын. Пока оннук кырытаата тугум тиийбэт. Помещением отто өссө кыратык тоқтатахпына эптэхпинэ улаатынарым билдэхпэ эбии сараамалаан быйалыы. Холум бу хантан булаттаабыккын? А бу оскуолаттан оскуолаҕа биэн хадьымыттан кырыбыттан мунньабын бу. Хороҕон бу эбэм биэрбитэ. Эбэбэр баар этэ. Онон то дьоннор дьоннор иин биэрэллэр мунньарбын истэннэр. Оннуктан Атын сирдигэ бардахпына эмиэ бэйэм туохтуубуна илдьэ кэлэбин мунньан. Оо, Кытай киэнэ бааллар, Кытайга дьону илдьибит. Илдьэ кэлбит. Оннук.